Your rap. Kai, if you shout Zakila again, wallahi I go kill you. Oya, double up, come here. Oga, ah, wetin I do you na? No worry, when you reach my house, you go know wetin you don do. You sure say you fit sell this stuff? I know why I dey tell you this thing, so that make e no be like say I no wan give you job. No be today. This thing wey I dey tell you, no be today. Oga, no be today I don dey sell rat killer na. I inherit am for my forefathers. Ho ho, that's good. Oya, take this one carton go sell. Eh? If you fit sell am finish today, e go determine whether we go continue our business. Shey you hear me? Oga, leave am na small thing. Give me market, let me do you well. A few moments later. Buy your rat killer. Your rat killer, yeah. 2 seconds, so your rat don die. This one na operation kill them all. See, ogbonge rat wey be say you and am go dey drag pot of soup for house. Rat wey be say go dey tear your certificate. Rat wey be say if you dey sleep, e go go comot money for your pocket. See, today you go sama all of them one hand with this ogbonge rat medicine wey I carry for here. So, oga, come try am, madam, come try am. Buy your rat killer, yeah. Buy your rat. Kai, if you shout Zakila again, wallahi I go kill you. Oya, double up, come here. Oga, ah, wetin I do you na? No worry, when you reach my house, you go know wetin you don do. Oya, follow me. Now take this rat killer wey you sell for me yesterday. Oya, read everything wey dey write on top the body and make we start to dey do am accordingly. Wetin the thing dey talk? Oya, start work. You have to chase the rat and catch it, then give it two spoon of the poison for 1 week, morning and night, until it dies. Hey! So, see how dem dey take use the rat killer, as e dey take work. Oga, no worry, you no gats give me description. Just dey give me the market. You go see the way. Ah, no be rat poison. Hey! Oh, you don see am, abi? You don see am? Oya, start work immediately. Move it. Bros, bros, today no be small thing o. Ah! Bros, if to say no be say when they born me, they do child dedication for church, wey they make covenant with God say I no die untimely death. Ah, bro, if you see wetin happen today. The angel don laugh finish, you just want dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.